Tutaj jest ta papryczka taka śmieszna. Wiecie co? Mi ona przypomina jakieś, nie wiem, podroby z kurczaka. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo, że mogę Was zaprosić na podsumowanie sezonu paprykowego. W tym roku wypróbowałam dużo nowych odmian papryk. Tutaj zachęcam Was do zajrzenia odcinka z wiosny, kiedy planowałam uprawy. I tam wszystkie te odmiany znajdziecie, tych papryk, które dzisiaj Wam przedstawię, już w finalnym owocowaniu. Z niektórych odmian jestem mega zadowolona, z innych troszkę mniej. Ten sezon był bardzo trudny dla papryk i nie tylko. I nie są one może w takim super stanie jak powinny, bo też trochę zaniedbane były przeze mnie. Też była potworna susza i troszkę jakaś choroba je tam złapała. Ale tak pomyślałam, że właśnie to jest świetna okazja taki test zrobić i pokazać Wam, jak one sobie radzą, te poszczególne gatunki w trudnych warunkach. Więc zapraszam Was do podsumowania właśnie sezonu papryk, do zbioru ich tak naprawdę. I przy okazji Wam właśnie pokażę, która odmiana jest bardziej odporna właśnie na choroby, która odmiana jest bardziej odporna na suszę, które wcześniej dojrzewają, które później, no wszystko zobaczycie w filmie. Wybierałam takie gatunki jak najwcześniejsze, żeby zdążyły dojrzeć w naszym klimacie, bo sezon jakoś krótki u nas jest na papryki, tym bardziej, że moje papryki rosły na zewnątrz, w gruncie pod chmurką. Co prawda ta grządka jest taka troszkę osłonięta, jest umieszczona przy szklarni, ale druga grządka z kolei z paprykami jest trochę dalej. Co tu dużo mówić, zapraszam do oglądania. Dzień dobry, witam na moich uprawach. Dzisiaj zajmę się paprykami. Chyba już czas najwyższy, słuchajcie, żeby je zebrać. Jest u nas straszna susza. Już nawet podlewanie za bardzo nic nie daje, bo też bym musiała ciągle podlewać, a już jest koniec sezonu. Troszkę też mnie nie było i efekty są. Widzicie tutaj, no to do wyrzucenia. Jakaś choroba już też wchodzi, ale też dużo jest takich, ja zaraz Wam pokażę, papryk, które są tak pomarszczone i to właśnie jest efekt suszy. Także naprawdę, no bezlitosna ta susza w tym roku, powiem Wam. Ja nie pamiętam, żeby aż tak mało u nas deszczu spadło i to jest tak, że w okolicach gdzieś tutaj w promilu paru kilometrów pada, a u nas nic. No i naprawdę ten rok był pod tym względem ciężki i widzę, że ta papryka mało sobie radzi. Tam o na przykład widać, nie? Takie poparzenia słoneczne się pojawiają. No i też właśnie nie było mnie tutaj dawno, więc ona troszkę tak, niektóre już zaczynają gnić te owoce. No niestety, słuchajcie, ten rok był ciężki, nie tylko dla ogrodu, dla mnie też. O, tutaj jakieś już są, ale coś tam zbiorę, żeby, słuchajcie, nie narzekać, bo mimo tego trudnego roku, tej suszy, to naprawdę plony zacne są. No i dzisiaj właśnie tak chciałam Wam pokazać, jakie papryki mniej więcej, jakie plony wydawały, bo sama byłam ciekawa. Tutaj na przykład miałam taką pomarańczową, mięsistą ze sklepu. No i ona właśnie tutaj, ponieważ właśnie mięsista, więc podejrzewam, ona dużo wody potrzebuje. No i też coś tutaj ją widzę, wdała się jakaś choroba. Ja nie wiem, czy to nie jest alternarioza, bo sucha zgnilizna wierzchołkowa by się zaczynała od dołu, a to troszkę jakby taka czarna pleśń jakaś nachodziła. Ale dobrze, słuchajcie, to co zbiorę, tutaj jeszcze są zielone, może je jeszcze zostawię, bo one no, mają szansę, żeby dojrzeć, bo jeszcze tam jakieś takie dni ciepłe zapowiadają. Jest, słuchajcie, końcówka już września. Ja nie pamiętam roku, żeby tak długo były owoce papryki czy pomidorów, bo o, zobaczcie, to są pomidory w gruncie. Owszem, już dużo choruje, ale jeszcze jest całkiem dużo krzaków, które
są całkiem fajne. Tutaj są te buraczki, co sadziłam, też już mogę botwinkę robić. Ale wracając do papryk, bo się rozgaduję. Więc tak, to jest ta mięsista ze sklepu. Tutaj mamy, może tak wam pokażę pokrótce, Robertina. Też bardzo ładnie owocowała, no ale też, o tutaj chyba już była sucha zgnilizna. Ja wam, wiecie co, pokazuję, specjalnie tutaj nie obrywałam wcześniej, żeby tak tylko, wiecie, ładne zostawić. No bo pokazuję jak jest po prostu. Powinnam może je wcześniej zebrać, no ale jak mówię, nie było mnie długo na ogrodzie. Tutaj może, o, ten będzie owoc dobry. Ładnie owocuje, tylko właśnie ma skłonność do tej takiej choroby, takiej czarnej pleśni. O, tutaj zerwę chyba ten owoc. I ten jest do wyrzucenia. O, ten jest ładny. No także trochę zbiorę. To była ta Robertina. Tutaj mamy Ożarowska i powiem wam, że ona przepięknie zaowocowała, chociaż też tutaj wrażliwa jest na suszę, ale zobaczcie jakie piękne. Może to zerwę. Ojejku, powinnam chyba sobie wziąć sekator. No ale ona bardzo jest plenna, widzę, i takie dorodne te owoce ma. O, zobaczcie, jaka piękna, duża, mięsista, tak nawet w ręku, mimo że susza, to ona ładnie zaowocowała. Dobra, już potem będę sekatorem zbierać. Te już też dojrzewają, nawet mogę je do domu już zabrać i one sobie szybko poczerwienieją, ale tu następny krzak też, zobaczcie jakie piękne te owoce, jakie duże. To nie jest zgnite, to jest jakieś takie zielone smugi, to jeszcze nie dojrzała w pełni. No i z tej jestem bardzo zadowolona. Ożarowska. To jest chyba taka popularna papryka, która też w sklepie jest, ale warto pamiętać, że fajna jest w uprawie. No i dosyć wczesna, bo ona tutaj szybko się zaczerwieniła. No i jest plenna. Krzaczki są niskie. Nie, wiecie, no takie zrobiłam im podpórki, co prawda z takich bambusowych patyczków, ale nie każdej. No i mimo takich ciężkich owoców dawała radę. Także polecam i będę ją uprawiać. Jeszcze zobaczcie, jak ona kwitnie. Jakby było ciepło, to ona jeszcze spokojnie, o, tu zawiązała owoc. No, także mówię, ja nie zimuję, od razu też zaznaczę papryk. Powiem wam, wiem, że niektórzy tak robią, że wykopują, zimują. Ja nie mam gdzie zimować i też wiem, że one później u mnie, przynajmniej raz zimowałam tak paprykę, to przędziorki zaatakowały. Ja już się martwię, bo mam w tym roku kilka krzaków pepino, gdzie przezimuję. No, także papryki tym bardziej ja robię z rozsad, ale wiem, że tak niektórzy też właśnie zimują. Dobrze, wracajmy tutaj do tematu. Następna to jest Marta Polka. I też to jest piękna papryka. Zaraz tutaj, bo mi się tutaj zawieruszyła inna. Momencik. O, Marta Polka ma takie, słuchajcie, pomarańczowe, średniej wielkości owoce, ale też jest mega plenna, bo zobaczcie, tutaj są, ja już tam poobrywałam trochę wcześniej. Przepiękne takie żółciutkie owoce i jest też niewysoki krzaczek, taki dosyć stabilny. O, tam już widzicie, zgnity jest owoc, bo już opadł. No i bardzo jest plenna, bardzo taka, widzę, udaje się też na zewnątrz, bo mi dosyć zależało, żeby to były takie, wiecie, papryki przystosowane do naszych warunków, dosyć wczesne też, no więc potwierdziło się, bo tu jest Marta Polka, no to wiadomo, już sama nazwa mówi. Ożarowska również, więc się to potwierdza, że jakby to są papryki super dostosowane do polskich warunków. Będę je uprawiać dalej.
Następną papryką jest zorza i to też sama nazwa mówi, że to będzie jakaś wczesna papryka. No i też jest, zobaczcie, jak obsypana owocami. Przepięknymi owocami. Nie ma tutaj suchej zgnilizny wierzchołkowej. Nawet właśnie ona chyba jest najbardziej odporna z tych wszystkich, z tego co widzę, na tą czarną pleśń. Także zorza spisała się na medal. Następny krzaczek, zobaczcie. Ja już zerwę, bo dzisiaj w ogóle będę zrobić zbiory. No i przepiękne owoce ma. O, takie średniej wielkości. Też myślę, że fajne będą do może faszerowania. Takie akurat. Także bardzo jestem zadowolona. Tu jest ciekawostka, bo to jest jeden krzak, zobaczcie. Tu jest czerwona, o tam jest jakaś tylko zepsuta jedna. Ale zobaczcie, na tym krzaku jest pomarańczowa i żółta. Tak naprawdę to podejrzewam, ona po prostu jest niedojrzała, ale ciekawostka, nie? Że na jednym krzaku mamy 3 kolory. No naprawdę, zobaczcie, tu jest czerwona, to jest ten sam krzak, pomarańczowa i żółta. I to po prostu są 3 etapy tak naprawdę dojrzałości, ale zerwę ją. Nawet właśnie ciężko odchodzi, żeby wam pokazać. Tu mi się już złamała, czyli tak naprawdę to jest z jednego krzaka, te 3. Ale to nie jest dlatego, że ta jest pomarańczowa, tak jak tamta pierwsza, co wam pokazywałam, mięsista, i że jej docelowy kolor to jest taki, albo są też takie żółte, które docelowo też są takie, tylko po prostu to jest stopień dojrzałości. Jeszcze zieloną mogłabym tu dać. O, to by była zielona, żółta, pomarańczowa, czerwona. Ale zorza naprawdę, o tutaj też taka piękna. Taki ma dzióbek na końcu, ale nie każda. Jestem bardzo z niej zadowolona. Zorza, polecam. Też taka jest dosyć jędrna. Ja tak teraz, wiecie, nie będę zbierać wszystkich, bo tylko chcę wam tak pogląd zrobić, bo sama byłam ciekawa. A, tutaj jest, bo widzicie, wprowadziłabym w błąd. Ten potrójny krzak, znaczy z tymi kolorami potrójnymi, to nie była zorza, to była z lata. No, czyli to wszystko odwołuje, co mówiłam o tych 3 kolorach, że to jest zorza, to jest z lata. Z lata, czyli kojarzy mi się, że złota, czyli no właśnie taka żółta, czyli to z lata. Żółto-pomarańczowa, a zorza to był ten pierwszy krzaczek tylko, ale też pięknie obrodził. Tu była zorza. Także i z zorzę, i z latą będę uprawiać. Zorza z lata, Marta Polka Ożarowska. Robertina, no, jest wrażliwa, widzę, ta odmiana u mnie. No bo naprawdę ciężkie warunki miała u mnie, uwierzcie. Dobrze, przechodzimy dalej. Tu będzie Roberta. I Roberta już jest krzakiem wyższym. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tam były te wcześniejsze, tylko ta z lata coś tutaj wyskoczyła. Takie krzaczki do 50 cm. A tu już jest wyższy krzaczek. Tutaj był kijaszek taki na 50 cm. No to ona na jakieś 70 do metra. No i zobaczcie, dopiero zawiązuje piękne owoce, ale dół też jest niczego sobie i widzę, że ta Roberta mi się bardziej podoba niż Robertina. Ja to wyłamię, bo ona nie, jakaś tu jest plamka, nie gnije, tak nie choruje na tą czarną. Jest wrażliwa na suszę, no ale to mówię, to jest po prostu sucho. Tutaj u mnie, no zobaczcie, ta zima już jest mega wysuszona. Ach, no niestety, musi być, słuchajcie, woda, nie? Bez wody życia nie ma. Roberta, wracamy do przeglądu. Tutaj też pięknie zaowocowała ta Roberta, bo to już jest Roberta. I tam jeszcze na końcu, zobaczcie. O. Widać? To jest ta Roberta. Roberta. Bardzo ładnie. Bardzo mięsista, taka fajna.
No może jakbym wcześniej zerwała, by było lepiej. No ale mówię, no susza też robi swoje. Dobrze, tutaj czerwona, długa z Biedronki, no to wiecie, to jest ta słynna, która zawsze się udaje i to prawda, i ma kształty przedziwne. Z tym, że ona ma taką cienką skórkę z miąższem. Wiecie, o co mi chodzi. Te wszystkie będą miały taką grubszą tą skórkę, gdzie jest miąższ, a te mają, chociaż są też przepyszne i naprawdę to w niczym nie przeszkadza. O, ja takie jeszcze zrywam, takiego koloru, ponieważ ona dojrzewa sobie spokojnie w domu, ale te już są wyższe, no i niestety chyba podpórek im tu nie dałam. Tutaj też jest taka piękna. No, mówię wam, ja to wam pokazuję, jak tu zastałam. Nie tak, że przyszłam, to sobie wszystko poczyściłam wcześniej i już pokazuję eleganckie krzaki. Po prostu chcę, żeby było tak, jak jest, a też za chwilę będzie ciemno, bo niestety ja tylko popołudniami tutaj teraz mogę być. To też już można zerwać. No, więc to jest ta z Biedronki, to większość osób chyba ją uprawia. Ja ją od lat uprawiam i myślę, że będę dalej uprawiać, bo jest fajna. Tutaj następna, oj, to jest papryka trapez. Tylko teraz, żebym nie pomyliła, bo tutaj jest taka żółta, która mi się wyłożyła, to może na nią ją odłożę. No i to są już, widzicie, te papryki wysokie. No i powinny mieć tyczki już tak naprawdę, bo się położyły biedne, ale o, wracamy. Tu jest, tak jak mówiłam, trapez. Tutaj coś się ułamało i zwiędło, ale ogólnie papryczka taka średniej wielkości, czerwona, ładnie obrodziła. Ładnie taka, o, przepraszam, mała widoczność była. Też ma jakieś, widzę, zmiany na tych owocach, ale plenna jest dosyć, nie powiem. Tam też, zobaczcie, już tam nie sięgnę. No, takie średniej wielkości owoce, bardzo plenne i dosyć mało choruje. No tam widzieliście, jakieś plamki były, ale na to, co wcześniej, to już do wyrzucenia będzie. Ale tak ogólnie, no to ona ładne owoce ma, widzę. No to będę chyba ją uprawiać. Trapez. Jest też niższa. Tutaj niepotrzebnie ona wylądowała, bo tutaj są wysokie. Tutaj była ta z Biedronki też wysoka. I ona tutaj troszkę taka była zagłuszona. Także dobrze wiedzieć na przyszłość, że sobie te małe albo z przodu posadzę, albo w ogóle inną grządkę im zrobię. No ale trapez się spisał. Całkiem piękny owoc. No i zobaczcie, już trochę się tego zbierało. A jak mówię, tutaj tak naprawdę ja nic nie robiłam. Ją posadziłam, no i tylko podlewałam. A z tym podlewaniem, to powiem wam, w tym roku to już była masakra. 2 godziny po prostu podlewania codziennie w te upały. Oj, i przechodzimy do ostatniej tutaj na tej grządce. Zaraz ją pokażę wam. O, ostrość. No, już wieczór się zbliża. Corno di Toro Giallo. Ta jest dosyć wysoka papryka. Ja jej nie dałam niestety podpórek, bo ona się tak dzielnie trzymała, ale pod ciężarem zobaczcie, ile owoców ona ma. No jest przepiękna. Jest bardzo plenna. Może jeden zerwę. No nie było tak łatwo, musiałam 2 dłoni użyć, ale jest super papryką, zobaczcie. Taka kształtna, aż tam chrupie. No, więc będzie jędrna i taka, no myślę, że nie wiem, jak chyba nie będzie taka bardzo mięsista, to będzie coś w stylu tej z Biedronki. No, ale imponujące są, słuchajcie, owocowanie jej. Tutaj to samo, tam już mi się złamało. Tutaj jest taki ogromny owoc.
Też już go zerwę, bo to już zaczęło dojrzewać, a szkoda, bo jak zacznie mi tam pleśnieć, chociaż jak widzę, to ta odmiana nie jest taka wrażliwa na jakieś choroby. Tutaj już właśnie wysycha, czyli no w ogóle ten krzak to mam wrażenie trochę tak zwiędł. Może dlatego, że tutaj już jest brzeg i popołudniami tu słońce już praży i myślę, że dosyć tutaj, no ta ziemia jest, wiecie, wysuszona jednak. Nie ma tej wilgoci głębiej. No ale na te warunki trudne świetnie sobie poradziła, więc polecam. Także tak naprawdę chyba wszystkie papryki z tych tutaj, które uprawiałam, może jeszcze z tej strony przejdziemy. Wszystkie papryki z tych, co tu uprawiałam, udały się i myślę, powtórzę te odmiany. Może właśnie posadzę je troszeczkę inaczej, żeby te małe nie wylądowały między tymi wysokimi, albo tak z przodu dam te niższe, a z tyłu wyższe. Coś tam przemyślę. Już teraz przynajmniej wiem, jakiej wielkości są krzaki, bo te papryki pierwszy raz uprawiałam. O, też fajny owoc. No dzisiaj właśnie będę wszystko zbierać. Może te niektóre zielone zostawię i resztę do domu zabiorę. Także to jest ta grządka. No i z tych nowych odmian jestem bardzo zadowolona. Fajnie. Fajnie, że się mogłam też z Wami podzielić tutaj tą wiedzą, tym doświadczeniem. Zaraz to zbiorę, pokażę Wam całe zbiory. I to będzie ta grządka. Pójdziemy jeszcze do grządki tamtej, tam gdzie są bakłażany i też częściowo papryki, bo tutaj takie, wiecie, wsadziłam tak naprawdę niedobitki. I zobaczcie, co się dzieje. Tu już one zwiędły, biedne strasznie, bo tutaj jest jeszcze gorzej z podlewaniem. To już nie pamiętam, kiedy było podlewanie. No i tu są takie niektóre już bez znaczników. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jakie to odmiany. Ale tutaj z brzegu widzę tak. Papryka Revia. Jeden krzaczek przynajmniej. I tutaj zerwę takie podłużne. Może odsunę te cynie. O, tutaj jest ładny owoc, ale tak no nie powala. Tam już jest chyba inna odmiana. No widzicie, to już nawet leży zwiędnięte, niestety. Inna. Także Revia no nie jest jakaś taka imponująca. Myślę, że są fajniejsze. Tutaj mam Corno di Toro Rosso, czyli tak jakby odpowiednik tej żółtej, co Wam pokazywałam. No ale ona się mega różni, bo ta żółta miała potężne te owoce, takie duże i takie, wiecie, bardzo krzak był też duży, a ta jest, o, już go tu złamałam, ten jest niski krzak, taki malutki, bym powiedziała. No i te owoce już nie są takie imponujące jak tam. Także nie wiem, czy też to jest to. Możliwe, że to jest cały rządek tej Rosso. No to widzicie, tutaj jest jeszcze zielona, tam coś czerwienieje. No bez porównania z tą żółtą. Żółta lepiej owocuje, mam wrażenie. No i tutaj mam jeszcze chyba te pomarańczowe. Tam jest pomarańczowa. Ale to już nazwy Wam niestety nie podam, bo no to takie końcówki były. Tutaj jest zorza 14, ale to już jakiś był taki, szkoda nawet go pokazywać. Tutaj jest papryka z Zulu, do której mam sentyment i ona ma takie owoce czarne, jak jest niedojrzała i one nie są wtedy smaczne. Ale kiedy zaczyna zamieniać barwę na taką wiśniową, to ona robi się bardzo słodka i bardzo smaczna. Z tym, że ma mało miąższu, jest taka skórka cienka, bym powiedziała.
Ale miałam, to wsadziłam z Zulu. No ja już ją od lat, ale chyba w przyszłym roku nie będę już jej uprawiać, bo powiem wam, że naprawdę w przyszłym roku, o zobaczcie jak to zwiędło wszystko. W przyszłym roku będę uprawiać takie już wypróbowane naprawdę odmiany, żeby nie zajmować sobie czasu, miejsca i sił, bo tego mam coraz mniej. No i powiem wam, szkoda mi jest też wysiłku. Tu jest ciekawa taka papryczka, nie wiem jaka nazwa, ale taka malutka, no do nadziewania na przykład serkiem, fetą. Oj, aż mi ślina, wiecie co, pociekła na samą myśl. Taki kolor ma czekoladowy, ale właśnie nie znam, może w domu coś poszukam, bo gdzieś tutaj chyba mi się już znaczniki pogubiły. No i właśnie, widzicie, to jest oznaka, że nie ogarniam tego, więc muszę w przyszłym roku zmniejszyć trochę te swoje szaleństwa. No i też się trochę martwię tą wodą. No jest tej papryki, ale ja dzisiaj to już te krzaki, wiecie, pozbieram owoce i pościnam, bo to nie ma sensu. Przygotuję na przyszły sezon grządki. No to jest bardzo wdzięczna. Taka, bardzo mi się podoba ta brązowa. Muszę zobaczyć, co to za odmiana. Takie serduszka. Nie ma tu tabliczki żadnej. Ale tutaj różne kolory, zobaczcie. Jedne fioletowe, drugie takie czekoladowe. No prześmieszne. Ale to jest taka fajna do donicy, bo nie jest duży krzaczek, zobaczcie, malutki. Jakieś 30-40 cm. Więc w przyszłym roku muszę sobie ją jakoś oznaczyć. Zobaczyć może w domu w nasionach, bo mi się ona bardzo podoba. Nawet jako, słuchajcie, dekoracyjna, bo zobaczcie, takie serduszka różnokolorowe i nie jest duża. Jest odporna, widzę, na suszę, bo krzak już jest żółty, wyschnięty prawie, a owoce nie są pomarszczone, nie są też pognite. Może to jest nawet ta sama odmiana co ta, tylko tu są jakieś mniejsze. No i jestem ciekawa, muszę w domu rozwikłać tą zagadkę, bo fajna jest. Tutaj są jakieś już żółte, pomarańczowe. Oj, muszę się przedzierać przez te cynie. O, to jest chyba ta pomarańczowa mięsista, którą lubię i po prostu już ją tutaj z braku laku, że tak powiem, wsadziłam. Tu jeszcze jakaś jest czerwona. Tam są bakłażany, te białe jajeczka. Ale też chyba już tych białych nie będę uprawiać, bo powiem wam, że no właśnie ja już nawet nie przerabiam tego wszystkiego. Skupię się na tych fioletowych, tej violetta, bo on jest taki, wiecie, mały, zgrabny, cały czas plonuje, zobaczcie, nawiązują się kolejne owoce i jest bardzo plenny. Tutaj mam tego Black Beauty, to dopiero zaczyna kwitnąć i nic nie zawiązał. Tam jednego, tu drugiego, zresztą już przejrzały jest, ale nie podoba mi się, bo on za późno się zabrał. A ta violetta, zobaczcie jak fajnie owocuje. Jeszcze wam pokażę papryki w szklarni. W szklarni jest jeszcze fajnie zielono i kolorowo. Pomidorki jeszcze pięknie dojrzewają, ale przyszliśmy tu w sprawie papryk. Mamy tutaj Carolina Wonder. No i to powiem wam ogólnie, papryki nie udały mi się kolejny raz w szklarni. To jest jej osiągnięcie. Tutaj drugie, tutaj trzecie. Nie dojrzała w ogóle. Tutaj jakieś są takie niedobitki. Także powiem wam, ja nie będę uprawiać, bo nie wiem, gdzie jest błąd. Albo ona ma, chociaż tu jest południowa ściana, południowe ustawienie, więc ona ma bardzo dużo tu słońca, ale może mało składników już odżywczych, może za sucho, bo jednak u mnie w szklarni nie jest jakoś tak wilgotno, chociaż bazylia się świetnie trzyma. Zobaczcie, jaki las bazyliowy. Nie wiem, gdzie jest błąd. Czy ona nie lubi może jednak sąsiedztwa pomidorów tak bliskiego, bo może jakbym tutaj wydzieliła grządkę tylko dla papryk,
no to by było super. Nie wiem, ale powiem wam szczerze, że mi szkoda wydzielić, bo przed chwilą widzieliście, jak pięknie mi owocują papryki na zewnątrz, więc ja je będę na zewnątrz uprawiać, a pomidory wolę tutaj właśnie przeznaczyć szklarnię na pomidorki, bo pomidory mam tutaj jeszcze bardzo długo, mimo jakichś tam zimnych nocy, więc ja zostaję przy pomidorach, które świetnie się udają w szklarni. Tu mam paprykę Jolanta i też tak mi smutno, bo tak się jakoś napaliłam na nią. No ale chyba nie skosztuję, nie wiem czy zdążę. Może jeszcze z sentymentu do nazwy w przyszłym roku ją posadzę na zewnątrz. Och jejku, jak mi pachnie ta bazylia. Ja tak ruszam nią. Jaki zapach, powiem wam, cudny. Och, no więc to Jolanta. Tutaj jeszcze jest taka papryka, już idę, która się nazywa, ma nazwę Oda. I tam pisaliście mi, że ona ma małe owoce i zgadzam się, bo to są właśnie jej owoce. Przepiękny kolor, taki oberżynowy. Nie za duży, to jest duży, ale już przerośnięty. Tutaj jest też taki w miarę. No ale właśnie tak jak mówię, one tutaj coś, tutaj też takie malutkie. Już tam nie pokazuję szczegółów. No w każdym bądź razie zobaczcie, no one w szklarni nie udają mi się, no ale może to jest mój błąd, bo wiem, że innym osobom w szklarni mega się udają, więc może właśnie ja powinnam jedną grządkę tylko na papryki wyznaczyć, nie wiem, ale tak jak mówiłam, szkoda mi akurat w szklarni uprawiać paprykę, no bo naprawdę na zewnątrz, może właśnie jak są takie, wiecie, rejony Polski zimne, no to wtedy faktycznie warto w szklarni, ale u mnie tu jest rejon Dolny Śląsk, taki wiecie, jeden z najcieplejszych w Polsce, więc ja widzę, że tam papryki, arbuzy radzą sobie, a pomidory, no to już wiecie, wrzesień to jest nawet rosa osiada, nawet jak deszczu nie ma, to rosa osiada wieczorna, poranna i one chorują na zewnątrz, a w szklarni zobaczcie, nic nie choruje i tu tylko były na początku jakieś opryski i F i PW i potem już nic nie pryskałam, bo nawet nie miałam fizycznie możliwości, a po prostu pomidorów w tym roku mam ogrom. Ogrom, to już są naprawdę takie resztki. Już tam zaczynam, o tu fasolkę sobie zebrałam, bo też nie zdążyłam takiej świeżej, to sobie zebrałam na nasiona, bo to jest fasolka, która już była z moich nasion i teraz jak wyschnie tu w szklarni, to sobie ją no wyłuskam i będę, o takie nasionka i będę miała na przyszły rok, także nic u mnie nie ginie. No i tutaj już wycinam pomału krzaki, które się wyrodziły pomidorów i będę pomału przygotowywać na poplony takie. Myślę tutaj sobie dużo teraz koperku zasiać, jakiś sałat, tak żeby to już pomału przygotowywać do takich, wiecie, plonów zimowych, ja tam mówię, bo w zeszłym roku mi się bardzo udały te plony. No i koperek był najładniejszy w szklarni. Chociaż później mi ten z drugiego rzutu na zewnątrz też fajny wyszedł. O, tu jest powole, żółte powole serce od tomatinki. No, jeszcze tutaj parę jest. Także nie usuwam tego krzaka, ale już mogę tutaj dołożyć kompostu, bo tutaj zobaczcie, się ubyło tej ziemi dosyć sporo. No, dołożę tu kompostu, obornika może, no i wysieję sobie takie poplony. No, ogórek, co ciekawe, te ogórki już są obraz nędzy i rozpaczy, ale wczoraj zebrałam kilka i jeszcze tutaj wisi i powiem wam, że one może już nie są takie kształtne, ale tam czubek, zobaczcie, on tam poszedł już na połowę szklarni. O, tu jeszcze idzie i on ma kwiaty i owocuje, co ciekawe, no nie dopcham się, ale tam naprawdę gdzieniegdzie jeszcze widziałam małe ogóreczki, także dopóki go tam mróz nie zetnie, niech sobie wisi, niech sobie rośnie.
jeszcze będę zbierać na kanapki. Tutaj jeszcze jest piękny pomidorek. To chyba jest ten Czokolada Stripes chyba, czy jakoś tak, już nie pamiętam, bo tych odmian tyle mam. Tu są aurie, które pięknie wiążą jeszcze. Ale dobrze, bo to miał być odcinek o paprykach, więc się tutaj nie rozwodzę na temat szklarni i pomidoru. Po prostu tak wyszłam i chciałam wam pokazać. No, także takie wnioski. Idę teraz zbierać te papryki i jeszcze może wam zrobię taki migawkę, jak to już po zbiorach, ile mi się udało zebrać, jak to wszystko wygląda. Lecę, bo mnie wieczór zastanie. No, a jestem już następnego dnia, bo mnie noc zastała. No i póki co to jest paprykowy plon w tym roku. Jeszcze tam kilka w szklarni zostało krzaczków i na zewnątrz. A to teraz muszę posegregować. Powyrzucam może jeszcze niektóre jakieś tam zdechlaki. Przejrzę. No i widzimy się za chwilę. Całkiem pokaźna kubka. Jakie różności paprykowe, kolorki, kształty. Może teraz jakąś ułożę prezentację sensowną z tego. Tadam! Ułożyłam coś. Już powiem wam, zastanawiałam się, czy nie rzucić tego, bo się robi ciemno, ale jakoś tak chciałam sobie zrobić kompozycję taką, wiecie, bez żadnych wzorów, ale chociaż będę miała zimą oko, co cieszyć. Czym? Tutaj jest ta papryczka taka śmieszna. Wiecie, co mi ona przypomina? Jakieś, nie wiem, podroby z kurczaka. No, ale jest bardzo sympatyczna. Tutaj właśnie są te fioletowe ze szklarni Zulu. No, jak widać, jest bardzo dużo czerwonej i zielonej, która już pomału się zamienia w czerwoną. Trochę żółtej też, takiej przybarwiającej się zerwałam. Tam żółtej, pomarańczowej jest niewiele. No i tak to wygląda. Zaraz sobie zrobię zdjęcie, chyba jakieś tapetę do telefonu. Teraz mam pomidory. Teraz będzie papryka. Końcówka listopada, jeszcze parę krzaków mam papryk. One już zielone są, ale zrywam dzisiaj, ponieważ mróz dzisiaj w nocy zapowiadają. -4, pierwszy raz aż taki u nas. No więc już tutaj pozbieram wszystkie, bo one i tak by zmarzły. Niektóre może jeszcze dojrzeją w domu, nie wiem. Bo tak jak widzicie, gnić zaczynają, to już, no reszta krzaków to już będzie, to już popsute do kompostu. Także jeszcze parę papryk pod koniec listopada. No dziwny ten sezon był, naprawdę, słuchajcie. Przymrozki w czerwcu, potem w sierpniu też były takie noce, że były jakieś takie blisko zero. Teraz długo była jesień ciepła. No i chyba teraz już naprawdę zima przyjdzie. Dobra, jeszcze tutaj jedną zauważyłam. O, aż chrupie. No pękło mi, no to będzie do zjedzenia od razu. Ale jest zdrowiutka, wiecie, wszystko takie chrupiące. Ta się już przebarwia, to nie jest choroba. To takie plamki, które już właśnie się zaczyna dojrzewanie papryki. No i koniec sezonu.